Shalom adik-adik sekolah minggu. Jumpa lagi bersama dengan Kakak Rita. Hari ini kita bersama-sama mau beribadah kepada siapa? Ya, kepada Tuhan. Kita bersyukur bahwa Tuhan memberikan kita waktu yang indah, kesempatan yang indah untuk datang menghadap hadirat Tuhan. Kita mau memuji, memuliakan akan nama Tuhan karena Dia adalah Tuhan yang sudah mengasihi kita, yang senantiasa memelihara kehidupan kita, bahkan kita boleh menikmati segala berkat-berkat Tuhan, semua karena anugerah Tuhan. Oke, adik-adik siap untuk beribadah kepada Tuhan? Oke, kalau begitu semuanya berdiri, kita mau bersuka cita, memuji memuliakan Tuhan. Kita mau angkat pujian yang mengatakan, selamat pagi Bapa. Dalam keadaan berdiri, kita mau berdoa, semua lipat tangan, tutup mata, kita berdoa. Allah Bapa yang bertata dalam kerajaan surga, Bapa yang kami sembah, kami muliakan melalui anak-Mu Yesus Kristus. Kami sungguh mengucap syukur Tuhan untuk waktu yang Tuhan beri bagi kami bersama-sama, meskipun kami beribadah di rumah kami masing-masing, namun kami percaya bahwa dimanapun kami menghadap Tuhan, Tuhan hadir di situ dan memberkati akan ibadah kami. Oleh karena itu Tuhan, kami mau menyerahkan akan jam ibadah kami ke dalam tangan kuasa Tuhan. Biarlah Tuhan bersama-sama dengan kami, memimpin jalannya ibadah kami, sehingga semuanya boleh naik menjadi persembahan yang berbau harum di hadapan Tuhan, memuliakan akan nama Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami datang berdoa, mengucap syukur kepada Bapa di sorga. Haleluya, amin. Adik-adik sekolah minggu silakan duduk kembali. Nah, adik-adik, sebelum kita sama-sama mengakui pengakuan iman kita di hadapan Tuhan, kembali Kakak Rita mau ajak adik-adik sekolah minggu untuk kita memuji Tuhan dari pujian yang mengatakan, oh sukacitaku. Semuanya tahu lagunya? Ya, kalau semuanya tahu lagunya, kita memuji Tuhan pakai gerakannya ya. Yang tahu gerakannya, kita pakai gerakan. Dan kita mau memuji Tuhan dengan penuh sukacita. Sejak ku jumpa Yesusku, oh suka
pom pom, ku temukan juru selamat. Dia mengasihi aku, bahkan mati bagiku. Sukacitaku kini penuh. Sekali lagi, oh sukacitaku, oh sukacitaku, pom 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 pom, sejak ku jumpa Yesusku. Oh sukacitaku, pom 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 pom, ku temukan juru selamat. Dia mengasihi aku, bahkan mati bagiku. Sukacitaku kini penuh. Padanya aku berserah, pada Yesus Allah yang hidup. Padanya aku berserah, pada Yesus kehidupanku. Nah, adik-adik sekolah minggu, kembali Kakak Rita mengajak semuanya untuk berdiri. Sama-sama kita akan mengakui pengakuan iman kita di hadapan Tuhan. Kami percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta semesta sekalian alam. Kami percaya kepada Yesus Kristus, Anak Allah yang tunggal, yang menjelma jadi manusia sejati, mati, hidup kembali, dan naik ke surga, adalah juru selamat, pengudus, tabib semawi, imam besar, dan raja atas segala raja yang akan datang kembali. Kami percaya kepada Roh Kudus yang adalah penghibur, pemimpin, penolong, pemberi kuasa, dan penggerak pada keyakinan. Kami percaya bahwa Alkitab, Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru adalah firman Allah yang telah diilhamkan oleh Roh Kudus. Kami percaya bahwa gereja itu kudus dan am. Kami percaya bahwa ada surga dan neraka, serta adanya kebangkitan dan kehidupan yang kekal. Amin. Adik-adik sekolah minggu, disilakan untuk duduk kembali. Baik, adik-adik sekolah minggu, sebelum kita sama-sama masuk di dalam doa syafaat, kita akan membawa terlebih dahulu persembahan kita kepada Tuhan. Semuanya siapkan persembahannya ya. Ya, kita mau bawa persembahan kita yang terbaik untuk Tuhan. Jadi, kalau kita bawa persembahan kita, harus dilipat dengan rapi. Tidak boleh uangnya diremas-remas. Tetapi kita mau beri persembahan kita yang terbaik kepada Tuhan. Nah, sambil persembahan dijalankan, Kakak Rita mengajak semuanya kita kembali bersukacita memuji Tuhan. Kita mau memuji Tuhan, pujian yang mengatakan, aku istimewa. Istimewa
Nah, adik-adik sekolah minggu, saat ini kita akan bersama-sama berdoa syafaat, dan doa syafaat akan dipimpin oleh Ibu Pendeta Marcelina Pabangke STH. Anak-anak sekolah minggu yang kekasih dalam Tuhan, mari lipat tangannya, tutup matanya, dan kita berdoa. Kita berdoa. Pada pagi hari ini Tuhan Yesus, kami datang kepadamu tunduk kepala berterima kasih karena Tuhan Yesus setia menemani kami dalam menjalani kehidupan kami. Kami bersyukur bahwa Tuhan Yesus telah menyertai semua anak-anak sekolah minggu yang ada di tempat ini dalam 1 minggu lamanya di mana mereka bekerja, bermain, dan belajar. Terima kasih ada di antara mereka yang sakit, Tuhan Yesus sudah sembuhkan. Terima kasih untuk kekuatan, kesehatan Tuhan Yesus berikan bagi para orang tua mereka dalam bekerja. Juga kami bersyukur dan berterima kasih Tuhan boleh memberi kekuatan kesehatan bagi adik-adik kami yang masih kecil yang belum sekolah. Tuhan Yesus selalu peliharakan sampai pada hari ini. Kami bersyukur dan berterima kasih bahwa Tuhan Yesus boleh memberi kerinduan kepada semua anak-anak sekolah minggu pada pagi hari ini untuk duduk bersama-sama saat ini, menyanyi bagi Yesus, berdoa bagi Yesus, dan mau mendengarkan akan firman Tuhan Yesus. Tuhan Yesus, terima kasih untuk kerinduan yang Tuhan terus taruh dalam diri hati anak-anak sekolah minggu yang ada di sini. Dan kami doakan semua anak-anak sekolah minggu yang boleh ada dalam penyembahan pada pagi hari ini, kiranya Tuhan Yesus akan menolong mereka, mengasihi mereka, sehingga mereka betul-betul menjadi anak-anak yang taat dan setia kepada Yesus, selalu merindukan akan Tuhan, belajar mulai dari kecilnya sampai dewasanya untuk beribadah kepada Tuhan. Tuhan Yesus, pada pagi hari ini kami datang berdoa, mendoakan akan semua anak-anak sekolah minggu di tempat ini yang sudah dalam bangku pendidikan. Kiranya Tuhan Yesus akan terus memberikan kecerdasan, kepintaran kepada mereka sehingga mereka boleh berhasil dalam pendidikan mereka. Kami juga berdoa kepadamu yang masih kecil dalam masa bermain mereka. Kiranya Tuhan akan tolong mereka sehingga terus dijaga oleh Tuhan hari demi hari, tetap sehat kuat. Semua anak-anak sekolah minggu menjadi anak yang baik, anak yang takut akan Tuhan, menghormati ayah dan ibunya, sehingga janji Tuhan menjadi bagian mereka bahwa mereka akan berbahagia dan panjang umur. Kami doakan orang tua mereka yang merawat setiap hari, yang bekerja setiap hari untuk mencari biaya-biaya. Kiranya Tuhan akan menolong dan memberkati, sehingga orang tua mereka mampu melaksanakan tugas tanggung jawab mereka dengan baik. Dan dengan anugerah dan kasih sayang Tuhan, anak-anak sekolah minggu boleh merasakan kasih sayang dari orang tua mereka. Para orang tua mereka menjadi orang tua yang baik kepada setiap anak-anak yang Tuhan karuniakan kepada mereka sekalian. Kami berdoa kepadamu, beberapa di antara opa dan oma mereka yang dalam keadaan sakit, kiranya Tuhan Yesus akan sembuhkan, sehingga mereka boleh memperoleh kekuatan yang sempurna dari Tuhan. Orang tua anak-anak sekolah minggu yang tidak bersama, oleh karena di luar kota Makassar dalam bekerja, Tuhan Yesus akan menjaga mereka, sebagaimana Tuhan menjaga anak-anak sekolah minggu di rumah mereka masing-masing. Juga kami berdoa kepadamu, mendoakan guru-guru sekolah minggu yang ada di sini. Kiranya Tuhan akan terus mengasihi dan memberkati, memperlengkapi mereka dengan hikmat wibawa surgawi dari Tuhan, sehingga mereka mampu dan sanggup untuk mengangkat tugas pelayanan yang Allah percayakan, baik di tengah-tengah anak-anak sekolah minggu, di kantor, di sekolah, dan dimanapun. Berkati sehingga dalam kehidupan guru-guru sekolah minggu, selantiasa berkarya bagi Tuhan selama hari masih siang. Kami berdoa kepadamu Tuhan saat ini, untuk program kami, persiapan kami untuk merayakan akan Natal pada tanggal 12 Desember nantinya. Berkati semua anak-anak sekolah minggu yang ada, berkati guru-guru yang ada, berkati semua acara yang akan dilaksanakan. Terlebih kami berdoa kiranya Tuhan Yesus akan beracara, jauhkan dan Engkau yang akan menjauhkan, membebaskan kami dari virus corona yang ada. Sehingga jika Tuhan berkenan pada tanggal 12 Desember nanti, kami boleh bersama-sama merayakan akan hari kelahiran-Mu, bersama dengan semua anak-anak sekolah minggu yang ada di sini. Kami berdoa kepadamu Tuhan, biaya-biaya yang dibutuhkan, kiranya Tuhan Yesus akan mempercukupkannya. Kami serahkan kepadamu saat ini untuk pemerintah kami, kiranya Tuhan akan memberkati, sehingga mereka boleh mampu menjalankan roda pemerintahan mereka dengan baik. Berkati guru-guru, anak-anak sekolah minggu di sekolah, dalam bekerja, dan juga dalam mengajar anak-anak sekolah minggu setiap harinya. Berkati orang tua mereka yang menjadi guru rohani di rumah setiap hari. Tuhan Yesus, kami berdoa kepadamu saat ini, bersyukur bahwa Tuhan Yesus memberkati, sehingga anak-anak sekolah minggu telah membawa persembahan mereka kepadamu. Terimalah persembahan anak-anak sekolah minggu pada pagi hari ini, menjadi persembahan yang berkenan kepada Tuhan, dan berkati orang tua mereka dalam pekerjaan. Biarlah anak-anak sekolah minggu di tempat ini pun
mulai dari kecilnya sampai dewasanya boleh tahu untuk bersyukur kepada Tuhan dan tetap mengimani dan percaya menyadari bahwa sumber segala sesuatunya adalah asalnya dari Tuhan dan kami harus senantiasa bersyukur kepada Tuhan. Tuhan Yesus, kehidupan anak-anak sekolah minggu sepanjang minggu ini kami serahkan kepadamu. Tuhan Yesus akan menyertai mereka dalam belajar, dalam bekerja, dalam bermain, dimanapun mereka berada. Tuhan Yesus akan jaga mereka. Jika ada di antara mereka yang sakit, sembuhkan. Yang lemah Tuhan kuatkan. Yang dalam kesusahan Engkau hiburkan. Bersama dengan orang tua dan guru-guru mereka. Kiranya Tuhan akan memberkati. Terima kasih Tuhan Yesus, inilah doa kami. Ini hidup dan kehidupan anak sekolah minggu. Kami bawa keserahkan kepadamu di dalam nama Yesus. Amin. Oke, adik-adik sekolah minggu, saat ini kita mau siapkan hati kita untuk mendengarkan firman Tuhan yang sebentar akan disampaikan oleh Kakak Ros. Kita siapkan Alkitab kita, kalau perlu kita juga mempersiapkan alat tulis supaya kita dapat mencatat bagian-bagian firman Tuhan yang harus kita catat. Nah, adik-adik sekolah minggu, mari kita sama-sama kita sambut firman Tuhan hari ini. Kakak Rita minta semuanya berdiri. Kita sambut firman Tuhan dengan memuji Tuhan dari pujian firman Tuhan ku dengar. Shalom adik-adik sekolah minggu yang ada di rumah. Wah, bersyukur sekali pada Tuhan bahwa pada pagi hari ini kita masih diberikan kesempatan ya untuk bersama-sama memuji Tuhan, berdoa bersama-sama. Dan saat ini kita akan merenungkan firman Tuhan bersama-sama. Nah, sebelumnya duduk yang manis semuanya. Kita mau berdoa, jangan lupa siapkan Alkitabnya. Kita akan merenungkan firman Tuhan bersama-sama ya. Sebelumnya itu kita berdoa dulu, oke? Lipat tangannya, tutup matanya, kita berdoa. Bapa di sorga, Bapa yang baik, terima kasih untuk kesempatan yang indah yang Tuhan berikan bagi kami pada pagi hari ini Tuhan. Walaupun masih melalui online ibadah kami pada minggu pagi ini Tuhan, tapi kami senantiasa bersyukur karena Tuhan memberikan kami kesempatan untuk beribadah kepadamu. Waktu yang indah Tuhan Engkau sediakan bagi kami untuk merenungkan firman-Mu saat ini. Dan kiranya kami mohon Engkau curahkan kuasa Roh-Mu, sehingga biarlah melalui Roh-Mu yang kudus akan membuat kami mengerti akan kebenaran firman-Mu, baik hamba-Mu yang menyampaikan maupun adik-adik sekolah minggu kami yang akan mendengarkan di rumah mereka masing-masing, sehingga kami sama-sama Tuhan boleh mengerti firman-Mu. Terlebih kuatkan kami, mampukan kami, sehingga kami dapat melakukan firman-Mu dengan baik dalam kehidupan kami sehari-hari. Demi nama Tuhan kami Yesus Kristus kami datang berdoa dan bersyukur. Haleluya. Amin. Wah, senang sekali pagi ini Kakak Ros bisa kembali berjumpa dengan adik-adik. Minggu-minggu yang lalu kakak-kakak guru sekolah minggu sudah banyak sekali bercerita mengenai tokoh-tokoh dalam Alkitab. Ya, banyak sekali yang bisa kita pelajari dari kejadian kehidupan mereka yang tertulis dalam Alkitab. Ada Raja Hizkia, ada siapa lagi? Banyak ya yang sama-sama bisa kita pelajari. Yang minggu lalu Nabi Yeremia. Wah, nah pada minggu ini Kakak Ros akan bercerita mengenai tokoh yang sangat terkenal. Dia adalah mantan panglima perang, tapi dia tolong sama Tuhan, dia hidup bertobat. Siapakah dia? Dia adalah Rasul Paulus. Siapa yang tidak kenal Rasul Paulus? Wah, terkenal sekali ya. Semua orang mengenal kisah-kisahnya yang luar biasa. Bagaimana dia melayani Tuhan, bagaimana kisah hidupnya ketika ia bertobat dan berjumpa dengan Tuhan Yesus. Sangat luar biasa. Tapi hari ini kita akan mempelajari bagaimana
Paulus ditolong oleh Tuhan dalam suatu perahu yang besar dan di tengah laut badai yang luar biasa. Nah, oke, semuanya siapkan Alkitabnya. Mari kita baca, mari kita buka Alkitab kita dalam Kisah Para Rasul pasal 27. Di pasal 27 ini, adik-adik bisa melihat bagaimana kisah Paulus yang berada di dalam perahu dan di tengah-tengah badai. Karena ayatnya panjang, Kakak Ros akan lompat-lompat ya bacanya. Kakak Ros akan mulai baca ayat 1, kemudian ayat 7, ayat 10 sampai 11, kemudian lompat ke ayat 14, 15, kemudian 20 sampai 23. Oke. Yang belum pintar membaca boleh mendengarkan, dan bisa juga adik-adik baca firman Tuhan ada di layar adik-adik ya. Oke, kita mulai ya di ayat yang pertama, ayat 1. Pasal Kisah Para Rasul 27 ayat 1. Setelah diputuskan bahwa kami akan berlayar ke Italia, maka Paulus dan beberapa orang tahanan lain diserahkan kepada seorang perwira yang bernama Julius dari pasukan Kaisar. Ayat yang ketujuh. Selama beberapa hari berlayar, kami hampir tidak maju, dan dengan susah payah kami mendekati Nidus. Karena angin tetap tidak baik, kami menyusur pantai Kreta melewati Tanjung Salmone. Ayat yang ke-10 sampai ayat yang ke-11. Saudara-saudara, aku lihat bahwa pelayaran kita akan mendatangkan kesukaran-kesukaran dan kerugian besar, bukan saja bagi muatan dan kapal, tetapi juga bagi nyawa kita. Tetapi perwira itu lebih percaya kepada jurumudi dan nahkoda daripada kepada perkataan Paulus. Ayat 14. Tetapi tidak berapa lama kemudian, turunlah dari arah pulau itu angin badai yang disebut angin timur laut. Kapal itu dilandanya dan tidak tahan menghadapi angin haluan. Karena itu kami menyerah saja dan membiarkan kapal kami terombang-ambing. Ayat ke-20 sampai ayat yang ke-23. Setelah beberapa hari lamanya, baik matahari maupun bintang-bintang tidak kelihatan, dan angin badai yang dahsyat terus-menerus mengancam kami. Akhirnya putuslah segala harapan kami untuk dapat menyelamatkan diri kami. Dan karena mereka beberapa lamanya tidak makan, berdirilah Paulus di tengah-tengah mereka dan berkata, saudara-saudara, jika sekiranya nasihatku dituruti, supaya kita jangan berlayar dari Kreta, kita pasti terpelihara dari kesukaran dan kerugian ini. Tetapi sekarang juga dalam kesukaran ini, aku menasihatkan kamu supaya kamu tetap bertabah hati, sebab tidak seorang pun di antara kamu yang akan binasa kecuali kapal ini. Karena tadi malam seorang malaikat dari Allah, yaitu dari Allah yang aku sembah sebagai miliknya, berdiri di sisiku. Amin. Nah, untuk lebih jelasnya, kita sama-sama saksikan video berikut ini ya, cerita tentang Paulus. Kami akan berlayar ke Italia. Kami naik ke sebuah kapal dari Adramitium yang akan berangkat ke pelabuhan-pelabuhan di sepanjang pantai Asia, lalu kami bertolak. Maka Paulus dan beberapa orang tahanan lain diserahkan kepada seorang perwira yang bernama Julius dari pasukan Kaisar. Julius memperlakukan Paulus dengan ramah dan memperbolehkannya mengunjungi sahabat-sahabatnya. Selama beberapa hari berlayar, kami hampir tidak maju, dan dengan susah payah Paulus memperingatkan mereka. Katanya, saudara-saudara, aku lihat bahwa pelayaran kita akan mendatangkan kesukaran-kesukaran dan kerugian besar, bukan saja bagi muatan dan kapal, tetapi juga bagi nyawa kita.
Tetapi perwira itu lebih percaya kepada jurumudi dan nakhoda daripada kepada perkataan Paulus. Pada waktu itu, angin sepoi-sepoi bertiup dari selatan. Tetapi, tidak berapa lama kemudian turunlah dari arah pulau itu angin badai yang disebut angin timur laut. Kapal itu dilandanya dan tidak tahan menghadapi angin haluan. Dan di situ dengan susah payah kami dapat menguasai sekoci kapal itu. Karena itu kami menyerah saja dan membiarkan kapal kami terombang-ambing. Maka pada keesokan harinya mereka mulai membuang muatan kapal ke laut. Setelah beberapa hari lamanya baik matahari maupun bintang-bintang tidak kelihatan, dan angin badai yang dahsyat terus-menerus mengancam kami, akhirnya putuslah segala harapan kami untuk dapat menyelamatkan diri kami. Malam yang ke-14 sudah tiba, dan kami masih tetap terombang-ambing di Laut Adria. Berdirilah Paulus di tengah-tengah mereka dan berkata, Tabahkanlah hatimu, saudara-saudara, karena aku percaya kepada Allah. Sebab tidak seorang pun di antara kamu yang akan binasa, kecuali kapal ini. Ketika hari menjelang siang, Paulus mengajak semua orang untuk makan. Ia mengambil roti, mengucap syukur kepada Allah di hadapan semua mereka, lalu mulai makan. Maka kuatlah hati semua orang itu, dan mereka pun makan juga. Jumlah kami semua yang di kapal itu 276 jiwa. Setelah makan kenyang, mereka membuang muatan gandum ke laut untuk meringankan kapal itu. Dan ketika hari mulai siang, mereka melihat suatu teluk yang rata pantainya. Mereka memutuskan untuk sedapat mungkin mendamparkan kapal itu ke situ. Mereka melepaskan tali-tali sau, lalu meninggalkan sau-sau itu di dasar laut. Dan terkandaslah kapal itu. Haluannya terpancang dan tidak dapat bergerak, dan buritannya hancur dipukul oleh gelombang yang hebat. Pada waktu itu, prajurit-prajurit bermaksud untuk membunuh tahanan-tahanan, supaya jangan ada seorang pun yang melarikan diri dengan berenang. Tetapi perwira itu ingin menyelamatkan Paulus. Karena itu ia menggagalkan maksud mereka dan memerintahkan supaya orang-orang yang pandai berenang lebih dahulu terjun ke laut dan naik ke darat, dan supaya orang-orang lain menyusul dengan mempergunakan papan atau pecahan-pecahan kapal. Demikianlah mereka semua selamat naik ke darat. Oke adik-adik, bagaimana? Sudah lebih jelaskan firman Tuhan pada hari ini? Bagaimana Paulus dan juga orang-orang di atas kapal itu mengalami badai. Nah, apa sih yang harus kita pelajari dari kisah ini? Nah, yuk sama-sama kita pelajari ya. Yang pertama yaitu Tuhan akan menjaga setiap anak-anaknya yang percaya kepada Tuhan dan firman Tuhan. Kakak Ros mau tanya, apakah perwira ini mendengarkan perkataan Paulus atau perkataan nakhoda? Siapa yang dia dengar? Perkataan nakhoda yang dia dengar, padahal Paulus sudah peringatkan bahwa dia mendengar ada pesan Tuhan bahwa kalau kita pergi sekarang, berangkat sekarang, kita akan kena badai, akan ada kesukaran dan akan kerugian besar terjadi. Paulus sudah berkata begitu, infokan begitu terhadap perwira
tentara yang bawa Paulus ya, yang bawa Paulus ke dalam kapal. Tapi Pak perwira ini tidak mau dengar, dia percaya kepada nahkoda dan jurumudi itu berkata, tidak apa-apa, kita pergi saja, ini sudah biasa. Dan apa yang terjadi? Yang mana yang benar kejadiannya? Ya dari Paulus, cerita informasi dari Paulus yang benar, karena Paulus informasinya dari siapa? Dari Allah, dari firman Tuhan. Apa yang terjadi? Mereka mengalami badai. Akhirnya mereka sengsara di atas kapal itu. Mereka tidak bisa kemana-mana. Mereka melihat badai yang luar biasa. Mereka ketakutan. Bayangkan di tengah laut gelap. Bahkan dikatakan tidak ada matahari, tidak terlihat bintang. Coba bayangkan, sangat gelap. Belum lagi lautan, tidak terlihat daratan sama sekali. Jadi mereka terombang-ambing di tengah-tengah lautan. Itulah kalau kita tidak dengar-dengaran firman Tuhan. Dari pelajaran ini kita bisa belajar supaya kalau kita mau dilindungi oleh Tuhan, disertai oleh Tuhan, harus dengar-dengaran perkataan firman Tuhan, harus rajin baca Alkitab supaya tahu apa yang Tuhan mau untuk kita kerjakan dalam hidup kita. Bagaimana kita mau tahu apa yang Tuhan pesankan buat kita kalau kita tidak pernah baca Alkitab? Kalau kita hanya baca yang lain. Sementara perkataan Tuhan ada di Alkitab, ada di firman Tuhan. Jadi rajin baca Alkitab supaya tahu apa yang Tuhan mau untuk kita kerjakan. Ya, kalau orang tua di rumah menasihatkan sesuatu, itu juga pesan dari Tuhan loh. Sebab orang tua adik-adik di rumah adalah wakil Allah untuk adik-adik. Nah, begitu juga guru-guru di sekolah. Adik-adik harus dengar dan juga ikuti apa yang mereka katakan ya. Karena guru-guru di sekolah juga adalah wakil-wakil Allah untuk adik-adik di sekolah. Demikian juga guru-guru sekolah minggu. Nah, kami adalah wakil-wakil Allah untuk adik-adik di sekolah minggu. Dan yang kedua, apa yang bisa kita pelajari ya dari cerita Paulus ini di tengah laut? Bahwa Tuhan akan memberikan kita kekuatan untuk menjalani kehidupan ini. Waktu Paulus bersama dengan orang-orang di kapal ini, sudah lama, sudah berminggu-minggu mereka ada di tengah-tengah lautan. Bahan-bahan makanan mereka sudah mulai menipis, sementara mereka harus tetap makan supaya bisa kuat. Tapi apa yang mereka alami? Apa yang mereka rasakan? Mereka berputus asa. Mereka bilang, aduh ini tidak bisa kami selamat ini. Aduh ini akan mati kami ini tenggelam di tengah laut. Tidak ada pertolongan, tidak ada harapan lagi. Makanan tidak ada, di tengah laut tidak ada orang yang bisa minta tolong. Tidak terlihat daratan sama sekali. Pokoknya seperti tidak ada pertolongan. Mereka semua berputus asa, putus harapan, tidak hanya mengandalkan diri mereka sendiri. Karena kalau kekuatan mereka pasti mereka tidak bisa kemana-mana lagi ya. Tapi Paulus pada saat itu mengingatkan mereka untuk berharap pada Tuhan supaya tidak boleh putus asa dan jangan mengandalkan diri sendiri. Tapi setiap kesusahan yang kita alami, setiap kesulitan yang kita alami, ada Tuhan yang akan menolong. Jadi jangan lupa dong minta tolong sama Tuhan. Jangan andalkan diri sendiri. Paulus bilang, ayo semangat, jangan berputus asa. Masih ada Tuhan. Satu-satunya harapan kita, satu-satunya penolong kita yang bisa memberikan kita kekuatan hanya Tuhan. Paulus mengingatkan mereka semua. Kemudian Paulus mengambil roti. Bayangkan adik-adiknya roti. Hanya roti. Kita kan kalau makan roti tidak kenyang ya, tidak bisa sedikit saja makan roti pasti sudah lapar lagi. Tapi mereka pada saat itu Paulus membagikan roti. Sebelum roti dibagikan, Paulus berdoa dulu sama Tuhan supaya Tuhan memberkati roti ini. Dan ketika Paulus membagikan roti pada saat itu, timbullah semangat dan harapan orang-orang yang ada di atas kapal itu, sehingga mereka tidak lagi patah semangat, tetapi mereka malah diberikan kekuatan. Akhirnya dengan kekuatan itu, setelah mereka makan ya, bahkan mereka langsung bisa semangat, tidak loyo-loyo lagi, tidak lemas lagi.
mereka semangat dan berikan kekuatan sehingga mereka bekerja supaya bagaimana ya ini supaya kapalnya bisa berlayar kembali. Oh iya, kita harus mengeluarkan beban-beban yang ada di kapal itu. Maksudnya yang barang-barang yang tidak diperlukan kita kasih keluar supaya kapal lebih ringan untuk berjalan, tidak berat. Nah, hanya dengan makan roti tersebut, kekuatan orang-orang di satu kapal itu mulai timbul sehingga mereka bisa mengeluarkan itu barang-barang. Ada gandum ya, ada gandum mereka buang itu gandum supaya kapalnya bisa ringan, dan barang-barang lain yang tidak diperlukan, yang tidak penting mereka buang ke tengah laut. Nah, itulah adik-adik ya, dari cerita ini kita berharap juga kepada kekuatan daripada Tuhan saat-saat kita, ini pelajaran kok sulit sekali ya saya mengerti. Besok saya ujian, apa saya bisa ya menjawab semua soal-soal. Dari cerita ini kita bisa sama-sama belajar ya adik-adik, bahwa kita tidak boleh andalkan kekuatan kita ketika kita patah semangat. Kenapa ini soal susah sekali saja, kenapa ini pelajaran susah sekali masuk di otakku. Kita datang berdoa sama siapa? Sama Tuhan ya, sama Tuhan Yesus kita datang berdoa. Tuhan Yesus, berikan saya kekuatan untuk bisa menjalani pendidikan saya, atau Tuhan Yesus, saya besok mau ujian, ada mata pelajaran yang sulit saya mengerti, Tuhan Yesus tolong supaya Tuhan memberikan saya kepintaran ya. Dan ketika kita datang berharap pada Tuhan, kita tidak andalkan diri kita sendiri, pasti ada pertolongan Tuhan, ada kekuatan dari Tuhan, ada semangat dari Tuhan supaya akal kita bisa berjalan, atau akal kita bisa berpikir kembali seperti orang-orang di atas kapal itu ya. Mereka awalnya letih, lemah, tidak semangat, putus harapan, tapi ketika mereka makan roti yang sudah didoakan tadi sama Paulus, mereka diberikan semangat, kekuatan untuk bisa, ini kapal harus diringankan, dibuang barang-barang yang tidak perlu supaya bisa ringan. Nah, itu artinya pikiran mereka terbuka, akal mereka bisa jalan, sehingga pertolongan Tuhan pun bisa ada buat mereka. Adik-adik juga begitu ya, ketika adik-adik kesusahan untuk mengerti akan mata pelajaran atau soal-soal di sekolah adik-adik atau apapun yang adik-adik alami, nah jangan lupa minta tolong sama Tuhan. Pasti ada jalan, pasti ada pertolongan Tuhan untuk adik-adik, sehingga semuanya bisa kita lalui, semuanya bisa kita jalani dalam hidup ini ya adik-adik. Pertolongan Tuhan itu tidak pernah meninggalkan kita bagi semua anak-anaknya yang percaya pada Tuhan Yesus. Jadi kita harus percaya dulu sama Tuhan Yesus, maka Tuhan akan selalu melindungi kita. Tuhan tidak pernah tertidur. Kalau kita malam pasti ngantuk tertidur ya. Kalau papa mama di rumah pasti tertidur. Kalau adik-adik tertidur pasti sama papa mama juga di rumah tertidur ya. Tapi Tuhan tidak. Tuhan tidak tertidur. Selalu menjaga, memelihara adik-adik. Walaupun adik-adik tidur, Tuhan tetap jaga dan lindungi. Jadi jangan khawatir, jangan takut, karena ada Tuhan yang selalu menjadi andalan kita, menjadi penolong kita, menjadi sumber kekuatan buat kita untuk jalani hidup kita selalu ya. Oke adik-adik, tetap semangat ya. Walaupun ini adalah masa-masa yang berat, hanya bisa bertemu lewat online, Zoom, Google Meeting, pokoknya terbatas kita. Tapi jangan khawatir, jangan patah semangat. Pasti ada pertolongan Tuhan di balik semuanya ini, supaya adik-adik tetap berjalan terus, maju terus, bisa pintar, bisa menjadi anak Tuhan yang selalu dengar-dengaran Tuhan. Dah. Oke adik-adik, demikian firman Tuhan yang kakak harus bisa bagi pada pagi hari ini, biar sama-sama kita boleh dimampukan oleh Tuhan untuk melakukan firman Tuhan dalam kehidupan kita. Mari kita berdoa dulu ya. Bapa di sorga, terima kasih bahwa kesempatan pagi ini Tuhan kami boleh merenungkan firman-Mu. Hamba sudah selesai menjelaskannya Tuhan
namun kuasa Roh-Mu biarlah tetap tinggal di dalam hati adik-adik kami supaya dapat terus menguatkan adik-adik kami untuk tetap berharap kepada Tuhan selalu. Terima kasih banyak Bapa di sorga. Ini doa kami, ini ucapan syukur kami bawa kepadamu di dalam nama Yesus. Amin. Nah adik-adik, kita akan menutup ibadah kita pada pagi hari ini. Kakak Rita minta semuanya berdiri. Kita menutup ibadah kita dengan memuji Tuhan dari pujian yang mengatakan setinggi-tingginya langit. Dan doa berkat akan dipimpin oleh Ibu Pendeta Marcelina Pabangke STH. Anak-anak sekolah minggu yang kekasih, arahkan hatimu kepada Tuhan Yesus dan terima berkat dari Tuhan Yesus. Tuhan menjaga engkau dan memelihara engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi damai sejahtera, mulai pada hari ini sampai selama-lamanya. Amin. Demikianlah ibadah kita pada pagi hari ini. Tuhan Yesus memberkati adik-adik sekolah minggu semuanya, memberkati Kakak Rita, dan kita berjumpa lagi minggu depan. Bersama-sama kita berikan kepada siapa? Ya, kepada Tuhan. Tuhan Yesus memberkati.